Eserekari y'ecounty ya Nyamira nigo rituko ria rero yarigania omoyega bwechisemi ase aborokigwa baria babete bagokora buya ase omwaka oeta. Ase aborokigwa abwo baba bakoegwa ebiegwa ao ase omoyega oyo bakogoikeranigwa nomorai bw'ecounty gose omogavana bw'ecounty eyio ya Nyamira Amos Nyaribo. Naboigo omogavana gose Nere omobunge bw'ensemo ya West Mugirango Stephen Mogaka, naboigo omobunge omochore Irene Mayaka egati y'abarai bande nigo baikerana ase egetii ekio ki'esukuru y'oboroso ase bono aborokigwa abwo baegwa ogosegeta gochia ase aborokigwa bande baria bare bagendererete namasomo abo.